Bumanggi dati ko nataki na. Pampalasa po. So, dati tibitsin na. Yung taki ng baka, yan yung pampalasa. Pag-build ka man. Dati papaitan. Basit lang ang bugaw. No mapuko ye taki na. Bang ina. Isa ti raman na di. Daksitan bew. Sige. Style, bisam puspos lang, buwang-bangin. Igisa yung ano, yung taki ng baka, igisa na para mabanglo yung taki niya. Uncle, mayat nga tamad si papaitan ti pusa. Napait mo nga ta. Padasin tayo. Hindi taki, kamil mo di karne. Okay. Dito rin ka doon. Oh. Bitchin na, dati kung ano dato, nagdibikan bitchin na, taki na. Amo sapol ti bitchin detan ta, daje taki na kayo sa ti bitchin na diyan. Yan kay. Pan nakabitchin na diyan, papait nan. Warin tayo, tanay. Permimot. Agraman la dato diguna, mabali na, manan, ngay gupi-gupa na yun. Datakan, ngayon na yun. Ito na yun. Tataya po, dati, sige man ang karaman naman natin, ko tayo. Nya iti English na uncle, iti papaitan. Uncle. Pop ko na kat. Bitter soup or bitter poop soup ko na bitter poop soup. Data lukbanan ni. Ata iti kaluman. Nangalak na iti duwa. Buwan. Nasambit niya may sanapay din sa tanatinag ang kinatinag. Buwan. Agala tayo po ti lukban dito. Sige, atanay. Kimi masan na garot. Sige, suktalam. Bisa lang. Aji pamurusan na, beyaw. Oh. Ay kasal. Oh. Naragrag ni sabait. Ay, nabanglo beyaw. Nabanglaw. Naluman. Anya ata kulay white, wino kulay pink. White. Ay, so garot.